Bir öksürüğe kronik öksürük diyebilmemiz için sürenin 3 haftadan uzun sürmesi gerekmektedir. Kronik öksürüğün çocuklarda en sık sebebi viral üst solunum yolu enfeksiyonları olmasından yanı sıra çocuğun yaşının da nedeni bulmamızda önemli bir rolü vardır. Bu dönemde yeni doğanda ve özellikle erken süt çocukluğu döneminde olan kronik öksürüklerin en sık sebebi yutma disfonksiyonları, doğumsal kalp rahatsızlıkları, emme yutma ile alakalı olan bozukluklar ve reflülerdir. Erken çocukluk döneminden sonraki 1 ay ile 12 ay arası olan dönemde ise boğmaca, viral bronşiyolit ve yabancı cisim aspirasyonları en sık sebepleridir. Erken süt çocukluğundan sonraki ve okul öncesi dönemde dediğimiz dönemdeki çocuklarda kronik öksürüklerin en sık sebebi tekrarlayan viral üst solunum yolu enfeksiyonları, sinüzit, postnazal akıntı dediğimiz geniz akıntısı, yabancı cisim, ailede pasif sigara içimi, kistik fibrozis, bronşektazi dediğimiz akciğer dallarının belirginleşmesi ve kalınlaşması gibi durumlardır. Okula başladıktan sonra kronik öksürüğün en sık sebeplerine de psikojenik faktörler eklenmektedir. Kronik öksürüğün en sık sebeplerinden yanı sıra ailelere iyi bir iletişim kurarak, onların öykülerini alarak etiyolojiyi aydınlatabiliyoruz. Bu dönemde ailelerden aldığımız bilgiler bizim için çok önemli. Mesela çocuk sabahları erken saatlerde öksürüyorsa bronşektazi, kistik fibrozis, astım, alerjik gibi durumlar. Gece yattıktan sonra öksürük belirginleşiyorsa geniz akıntısı, sinüzit gibi durumlar. Köpek havlar gibi öksürük oluyorsa kurup, kesik kesik öksüren ateşsiz süt çocuklarında aklımıza gelen klamidya pneumonisi ve özellikle boğulma, bir cismi yutma sonrası başlayan kronik öksürüklerde ise yabancı cisim aspirasyonu aklımıza gelmekte. Tanıları netleştirebilmemiz için ve etiyolojiyi aydınlatabilmemiz için yaptığımız tetkikler çok çeşitli. Özellikle akciğer filmi, kan tahlilleri, bağışıklık tahlilleri, akciğer kapasitesini gösteren bazı tahliller, gereklilik durumunda bilgisayarla tomografi dahi çekmekteyiz. Benim ailelere önerim, çocuğunuz kronik öksürüğe sahipse, 3 haftadan uzun süre öksürüyorsa, bu çocuktur, öksürüyordur, biz de çocukken öksürdük dememeleri ve bunu en kısa süre içerisinde bir çocuk hekimine ve tam teşekküllü bir hastanede nedeninin bulunması için uğraşmalarını önermekteyim.